Horlama ameliyatları ve burun ameliyatları aynı anda yapılabilmektedir. Özellikle burundan nefes almak horlamanın temel kriterinde olmazsa olmazdır. Normal hava yolunun kullanılması ve aynı zamanda alttan geçerken de havanın yumuşak damaktaki temas alanlarının azalması horlamayı azaltmaktadır. Bu nedenle her iki hava yolunu da açık tutacak cerrahi yöntemi seçmek bizim açımızdan horlamadaki temel tedavi kriteridir. Bu iki ameliyatın aynı anda olmasının hastaya avantajı tek seansta iki patolojinin birden çözülmesi ve daha kısa bir cerrahi süreyle ve tek bir ameliyatta sağlığına kavuşmasıdır.